ICC yatulutsa chikalata chofuna kumanga Vladimir Putin. South Africa sikufuna kupanga zimenezi. M'malo mwake akhazikitsa lamulo, diplomatic immunity, akuletsa apolisi komanso asilikali ankhondo kumanga mtsogoleri wina aliyense amene adzapite ku msonkhano wa BRICS. Zimenezi zikutanthauza kuti Vladimir Putin ali ndi ufulu wopita ku South Africa mwezi wa August. Nkhani imeneyi sinasangalatse America ndi NATO, ndipo aopseza Ramaphosa ponena kuti akapanda kudzamanga Putin mwezi wa August, ndiye kuti adzawakhaulitsa pachuma. Komabe South Africa sikusunthika. Tamva akuluakulu ena aboma akutsutsana ndi khoti la ICC ponena kuti International Criminal Court inalephera kumanga George Bush pa mlandu wophetsa anthu 1 miliyoni ku Iraq. Akulephera kumanga Benjamin Netanyahu pa mlandu wozunza komanso kupha Mapalestina. Analepheranso kumanga Tony Blair adakwanisa kupha anthu ambirimbiri ku Afghanistan. Akuluakulu a chipani cha ANC anakumbutsa khoti la ICC za nkhanza zimene makolo awo anaziona kuchokera kwa ma British. Nkhani imeneyi inachitika 1900. Ambiri tinamvapo za nkhondo imeneyi imene inachitika ku South Africa zaka 120 zapitazo. Akuluakulu a chipani cha ANC anakumbutsa khoti la ICC za nkhanza zimene makolo awo anaziona kuchokera kwa ma British. Mchaka cha 1899, ma British atazindikira kuti ku South Africa kuli golide wambiri, anatumiza asilikali awo. Asilikali amenewa anapita ku South Africa ndi zida zoopsa za nkhondo. Posakhalitsa anayamba kupha anthu osalakwa, ena nkuwamanga komanso kukawatsekera ku ma concentration camp. Nkhondo imeneyi inachitika kwa zaka 3, kuyambira 1899 nkudzalekeza 1902. Mwachidule ndikuwuzeni kuti mu nthawi imeneyi Britain inapha Maafrika oposa 100,000 ku madera a KwaZulu Natal, Lesotho komanso Swaziland, and finally anawalanda malo ndi mapiri a golide amene anayamba kuwalamulira. Mukapita ku South Africa, kuli dera lina lake limene limatchedwa kuti Gauteng. Dera limene lijatu kunali phiri kalekalero, kunali phiri la golide. Ndiye zimene anachita azungu amenewa, kumene kuja kumakhala anthu okuda, anabwera ndi mfuti zawo ndi asilikali awo ndikuyamba kuwapha anthu akumene kuja. Amene amapanga makani amawamanga kuwayika ku concentration camp. Kumene kuja amafa ndi njala anthu amene aja. Anthu onse mukaphatikiza amene anaphedwa ndi more than 100,000. Nkhani ngati imeneyi simungayimve pena paliponse, chifukwa amene anapanga ndi ma British. Zimene timamva pa BBC, Al Jazeera, CNN, Fox News ndi mawayilesi ena onsewo, zimene timamva ndi zokhuza Adolf Hitler amene anapha Ayuda 6 million. Amatiuza kunena kuti pali madokumentari ambiri amene amatiuza kuti Adolf Hitler anali munthu woyipa kwambiri, anapha Ayuda 6 million, amawayika ma concentration camp kuti azifa ndi njala. Mpaka America inakhazikitsa Holocaust Day, tsiku lokumbukira Ayuda amene anazunzidwa ndi Adolf Hitler. Tikukumbukira kuti nkhondo ya Adolf Hitler ndi ma British amene itatha, anatiuza kunena kuti Hitler anapha Ayuda 6 million, komanso Ayuda amenewa anapatsidwa dziko lapadera kuja ku Palestine, kumene anapatsa dziko 1948 lotchedwa Israel. Koma inuyo nditakufunsani pang'ono, munamva a Britain amenewa kapena America atakhazikitsa holiday yokumbukira Mazulu amene anaphedwa komanso kuyikidwa ma concentration camps ndi ma British? Chifukwa 1900 Mazulu, anthu aku Lesotho kuja komanso ku Swaziland, anazunzika kwambiri, kumaphedwa ndi ma British amenewa, chifukwa choti akuti amakhala m'mapiri mmene munali golide, ndiye amafuna golideyo. Ndiye chifukwa choti mafumu a Mazulu, Malesotho komanso Swaziland amakana kumene kujako kuti achoke, basi anayamba kuwapha. Okanawo amayika ma concentration camps, azimayi, ana kumakafera konko. Mbiri imeneyo simungayimve pena paliponse ma British akufotokozerani, chifukwa choti amene anachita ndi azungu. Ndiye panopa akuluakulu a boma la South Africa anakumbutsa khoti la ICC za nkhanza zimenezi zimene makolo awo anaziona mzaka za ma 1900. South Africa ndi dziko limene linali ndi golide wambiri ku Africa kuno. Golide ameneyo ndi amene anamanga Britain ija. London ija yamangidwa chifukwa cha golide wa ku South Africa. Of course tikudziwa kuti South Africa kuli ma city, koma mukayang'ana ndalama zili ndi anthu oyera khungu. Anthu okuda amakhala movutika, amavutika kwambiri, ndi ochepa amene ali ndi chuma, chifukwa chona kuti anazunzika kwambiri. Anthu amene aja analandidwa malo awo, analandidwa golide wawo, iwo aja ndikumakumba golide uja ndikumapita naye ku Britain. Ndi akuluakulu ena achipani cha ANC amakumbutsa khoti la ICC kunena kuti lisamayiwale kuti ma British anazunza makolo awo, kwa palibe chimene analandira, palibe chilango chilichonse chimene analandira. Asamayiwale za George Bush zimene anachita ku Iraq, Obama zimene anachita ku Libya ndi ku Syria, ngakhalenso Tony Blair zimene anachita ku Afghanistan, komanso zimene zikuchitika panopa. Benjamin Netanyahu, prime minister wa ku Israel, akuzunza komanso kupha Mapalestina, koma palibe chimene khoti imene la International Criminal Court likuchita. Dziwani kuti maiko ambiri aku Africa kuno ayamba kuboweka ndi khoti limeneli la ICC. Pa 1 February 2017 kunali meeting ya African Union ku Addis Ababa mdziko la Ethiopia. Maiko ambiri anapempha zofuna kutuluka ICC, ponena kuti ndi khoti la tsankho limene likumalimbana ndi anthu akuda okhaokha. Guys, inuyo tangoonani anthu amene amayankha mlandu ku ICC, 99% ndi Maafirika. Charles Taylor wa ku Liberia akuseva jere atagamulidwa ndi khoti limene la ICC. Uhuru Kenyatta, William Ruto, mkulu wa polisi wakale Muhammad Ali, Henry Kosgey, onsewa ndi anthu aku Kenya amene anakazengedwa mlandu ku ICC. Tinali ndi Abu Gada, Omar al-Bashir, Ahmad Harun, Rahim Hussein, Sare Jebo, Ali Kushaib, onsewa ndi nzika za ku Sudan amene akusakidwa ndi khoti la ICC. Palinso Jean Pierre Bemba, Germain Katanga, Thomas Lubanga, Bosco Ntaganda, onsewa ndi zigawenga za ku DRC zimene zikuyankha milandu komanso zikusakidwa ndi khoti la ICC. Laurent Gbagbo, mkazi wake Simone Gbagbo, youth cadet Charles Goude, onsewa ndi aku Ivory Coast amenenso anayankha mlandu ku ICC. Colonel Muammar Gaddafi, Saif al-Islam Gaddafi, Tohami Khaled komanso Abdullah Sanis, onsewa anali ochokera ku Libya amene amasakidwa ndi bungwe la ICC. Tilinso ndi Joseph Kony, Rasika Rukia ochokera ku Uganda, komanso Vladimir Putin pamodzi ndi sekitali wake ochokera ku Russia. Mukayang'ana list imene ya ICC, kapena ndikuwuzeni kuti pa anthu onse amene ndakutchuliraniwa, the most wanted criminals, palibe amene anaononga maiko a Syria, Libya, Iraq, Afghanistan, DRC, Yemen, Vietnam, North Korea, chifukwa North Korea ija kale inali dziko limodzi limatchedwa Korea. America inaphwasula ndikupanga maiko awiri, North Korea, South Korea. Palibe anthu amenewa amene anaononga maiko amenewa. Palibe amene anaononga dziko la Central African Republic, ngakhalenso Palestine. Anthu ambiri amene amasakidwa ndi khoti la ICC ndi ochokera ku Africa kuno, amene analakwa kuja ku Europe, Bush, mapresident aku France, mapresident aku Britain, ngakhalenso mapresident a NATO samazengedwa milandu imeneyi. Mwachidule ndikuwuzeni kuti malamulo a khoti limene la ICC ndi okondera. Malamulo amene amanena kuti ngati ukumenya nkhondo yolimbikitsa mfundo za America ndi NATO, kaya udzapha anthu ochuluka motani, koma iwowo ngati International Criminal Court sadzakuzenga mulandu. This is why simungapeze president wa ku America, Britain komanso NATO akuyankha mulandu ku Hague. Ndiye panali maiko ena aku Africa amene analankhula poyera kunena kuti zimene likuchita khoti limene la ICC ndikukondera, ndipo ankafuna kupanga withdraw mchaka cha 2017. Panopa dziko la South Africa lapereka mwayi kwa President Vladimir Putin kuti akakhale nawo pa mwambo wa BRICS. Limeneli ndi bungwe la maiko 5: China, India, Brazil, South Africa komanso Russia. Mchaka chino cha 2023 pali chiyembekezo chonena kuti maiko ena atsopano apanga join. Pali Mexico, Turkey, Saudi Arabia, Uruguay, Egypt, United Arab Emirates, Bangladesh, Venezuela, Algeria, Indonesia, Argentina, Zimbabwe komanso Iran. Maiko onse amene ndatchula pano alembera kalata bungwe limene la BRICS kunena kuti afuna kukhala mamembala a bungweli. Pa msonkhano umene ukachitike ku South Africa chaka chino, BRICS ikufuna ikapange ndalama yawo yawo imene azigwiritsa ntchito pochita malonda. Monga tikudziwa kuti panopa tikafuna kuchita malonda timagwiritsa ntchito US dollar. Malawi panopa ngati tifuna kugula mankhwala kunja, kani mafuta agalimoto ndi zina zonsezo, amagwiritsa ntchito US dollar. BRICS ikufuna kusiya zimenezi ndipo ikufuna kupanga ndalama yawo yawo.